La décision a été prise cette nuit. Nous nous sommes réunis, tous et toutes, les sages, les guerriers intrépides, les enfants, les vieilles grand-mères acariennes, les invalides, les malades, les bien portants, les chasseurs. Tous étaient là, à l'appel du grand Rata, le doyen des rats. Dans quelques heures, nous allons déménager. Depuis des semaines, le sujet est sur toutes les lèvres. Entre deux grignotages, entre deux courses dans l'obscurité, personne ne peut l'éviter. Ceux qui voudront rester le pourront, à leurs risques et périls. Les préparatifs vont bon train. Je suis chargé de courir de groupe en groupe et transmettre les dernières informations. Mais pour bien comprendre qui nous sommes et cette décision hâtive, peut-être faudrait-il qu'on leur explique. Tout le monde connaît le rat des villes et le rat des champs. Nous ne sommes ni l'un ni l'autre. Mon clan appartient à l'aristocratie des rats. C'est nous qui avons bâti le monde moderne. Dans notre communauté, nous sommes communément appelés les rats des bateaux. Oui, nous sommes des rats voyageurs. Grâce à nous, grâce à nos vaisseaux de plus en plus rapides, la Terre n'a plus de secret pour nous. Chez les rats des bateaux, il existe plusieurs clans qui se croisent et se recroisent tout au long de leur vie. Une solidarité infaillible nous unit contre les paysans et les citadins. C'est notre façon de nommer les rats des villes et les rats des champs. Ils nous haïssent. Et nous les haïssons. Depuis toujours. Mon clan descend directement du grand Rata Ier. Oh! Le plus courageux, le plus téméraire de notre lignée prestigieuse. À peine adolescent, il a décidé sur un coup de tête d'embarquer sur la Santa Maria en 1492, depuis le port de Palos de la Frontera, à l'ouest de Séville. Après des semaines de navigation, en pleine mer, une première à l'époque, alors que les vivres allaient manquer, il a touché terre en Amérique. Oui, en Amérique. C'est Rata le 9e qui fut le premier rat à accomplir le tour du monde en 1519. Le tour du monde. Vous vous rendez compte de cet exploit? 1080 jours d'une navigation pas toujours simple. Revenu à Séville, personne ne l'a cru. Eh oui, chez les rats aussi, il y a des incrédules, des complotistes ignares. Mais moi, je sais que c'est vrai. À son retour, il avait déjà atteint un grand âge, mais il décida de réembarquer vers Cuba pour rejoindre le Mexique. Malheureusement, il fut victime d'une dysenterie au niveau de la mer des Sargasses. Je pourrais ainsi vous décliner toute la dynastie des Rata. Il y en a eu très exactement 178. Moi, je suis l'arrière-arrière-petit-fils du dernier Rata. Celui que nous allons suivre pour cette prochaine migration de cette nuit où nous descendrons à terre. La honte. Vraiment la honte pour nous. Mais nous n'avons plus le choix. Il nous est devenu impossible de nous nourrir dans les cargos porte-conteneurs ou les pétroliers. Maintenant, tout est aseptisé, enfermé dans des boîtes inviolables. Nous usons nos incisives sur des portes de métal, sans réussir à les percer. Les câbles électriques sont protégés par des grillages. Ce monde moderne
n'est pas pour nous. Depuis que nous avons embarqué sur le Marion Dufresne, c'est pire encore. Nous souffrons de malnutrition, de carence et même de famine. Alors, cette nuit, nous allons débarquer sur un nouveau continent. C'est un continent vierge. Nous serons tranquilles. Aucun rat, à ce jour, n'a encore osé poser ses pattes sur l'Antarctique. La fourmi s'active, le corbeau croasse, le renard glapit, la grenouille coasse, le chien est aux abois. La génisse mugit, la chèvre béguette, la brebis est belle, le lion rugit aussi, l'hirondelle trisse, l'agneau bébelle. La cigogne glotteur, le coq cocorique, le frelon bourdonne, la colombe caracoule, la mouche vrombit, l'aigle trompette, Oh, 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 ça pue ici! Le dragon s'échauffe, le lièvre vagit, La chouette ulule, l'araignée ourdit. le jet cajole, le cheval hennit, L'alouette grisole, le poussin piaule. le hibou bouboule, le héron craquette, le cochon crocogne, l'éléphant barille, le mouton tricote. Oh, tu fumes. Oh. Oh. Toi, t'es la fauvette, tu n'es pas dans les fables de La Fontaine. Oui, mais moi, je zazibule. Zazibule. La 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 Oh, mais on dirait que le bourse est parfumé, on dirait. En ce monde, il se faut l'un et l'autre secourir. Si ton voisin vient à mourir, C'est sur toi que le fardeau tombe. Un âne accompagnait un cheval peu courtois, celui-ci ne portant que son simple harnois. Et le pauvre baudet, si chargé qu'il succombe, prit le cheval de l'aider quelque peu. Autrement, il mourrait avant qu'être à la ville. La prière, dit-il, n'en est pas incivile. Moitié de ce fardeau ne vous sera que je. Le cheval refusa, fit une pétarade. Donc il vit sous le fait
mourir son camarade. Et reconnut qu'il avait tort. Du Baudet à cette aventure, on lui fit porter la voiture. Et la peau par-dessus encore. Dans ce monde, il se faut l'un et l'autre secourir. Si ton voisin vient à mourir, c'est sur toi que le fardeau tombe. Un coup, assis sur un tabouret, jouait aux cartes, la puce se perdait, la puce en colère, attrapa le coup, le jeta par terre, lui tordit le cou. Madame la puce, qu'avez-vous fait là? J'ai commis un crime, Un assassinat. Fort de sa dernière histoire avec une puce, d'un assassinat sans Angélus, il revient décidé à en découdre, car jamais il n'a voulu s'y résoudre, si petit qu'on l'oublie. Mais tous les ans, il ressurgit, urtiquant pour nos enfants. Sur leur tête, il passe du bon temps. Sa pire ennemie reste Marie-Rose, surtout après un temps de pause. Petit, moche, sa descendance est visqueuse, sa prolifération est abondante et pas vertueuse. Pour éviter sa propagande, Utilisez de la lavande. Et c'est reparti. 3, 2, 1, non. Une puce, un coup, assis sur un tabouret, jouait au diable, la puce se perdait, la puce en colère, attrapa le coup, le jeta par terre, lui tordit le cou. Madame la puce, Qu'avez-vous fait là? j'ai commis un crime, un assassinat. Il y a quelques années, nous étions des milliers à nous écraser sur vos pare-brises et vos pare-chocs. Nous ne sommes plus que quelques centaines à tenter la provoque. Vos pch-pch ont eu raison de nos bzzz. Certains de nos cousins sont inoffensifs, mais d'autres sont plus corrosifs. La goutte d'eau qui pourrit attire et nous multiplie. Vous vous badigeonnez de chimie douteuse pour éviter d'être piqué. La citronnelle pour nous chasser se fait de nos jours oubliés. Mais votre mauvais sang est un poison fascinant et très tentant. Les pique-niques douilles, c'est qui l'andouille? Il faudrait être bien tordu pour imaginer la clouer au mur, façon méthodique, écrasée avec le pouce. L'afficher et risquer son crachat olfactif. Éthique, non, merci. Il faudrait être bien raide pour éprouver l'envie poétique d'épingler un parasite innocent, raffolant de nos gaz carboniques. Une compagne qui, sans faire de bruit, investit nos recoins domestiques pour se réchauffer et éviter le refroidissement climatique.
Et il faut être humain pour ignorer ceux qui nous aiment. Punaise. Oublie-moi. Qui ne s'est jamais demandé comment elle se perchait sans tomber, à l'envers, au plafond, après avoir tourné en rond? Un bruit qui insupporte, qui enfle et se colporte. Ah, elle nous en fait voir, des vertes, des pas mûres, dès qu'on la prend en filature. On la trouve partout. Elle nous horripile surtout. Les grenouilles en sont friandes. Elles en font un plat de viande, les gourmandes. Les chevaux en ont plein le dos, et jusque dans les naseaux. Quant aux vaches, attaquées par le postérieur, elles jouent de la queue avec ardeur. Chameaux de mouche. Se délectent-elles de l'odeur? Ah, elles nous en font voir de toutes les couleurs, lorsqu'elles déploient en grande largeur leurs redoutables escadrilles, et plantent leurs banderilles. Elles fréquentent des endroits douteux, affectionnent les recoins scabreux, se multiplient sur les lits de mort, hantent tous les bouges et les ports, et trouvent plus d'une saveur pour Roland des éboueurs. Comment ne pas devenir zinzin quand elles vous sonnent dans leurs essaims? Quand on est chat, on n'est pas vache. On ne regarde pas passer les trains.
en bâchant les pâquerettes avec entrain. On reste derrière ses moustaches. Quand on est chat, on est chat. Quand on est chat, on n'est pas chien. On ne lèche pas les vilains moches, parce qu'ils ont du sucre plein leur poche. On ne brûle pas d'amour pour son prochain. Quand on est chat, on n'est pas chien. On passe l'hiver sur le radiateur à se chauffer doucement la fourrure. Au printemps, on monte sur les toits pour faire taire les sales oiseaux. Quand on est chat, on est chat. On est celui qui s'en va tout seul et pour qui tous les chemins se valent. Quand on est, on est. Elle jouait avec sa chatte, et c'était merveille de voir la main blanche et la blanche patte s'ébattre dans l'ombre d'un soir. Elle cachait la scélérate, sous ses mitaines de fil noir, ses ongles d'agate vibrantes et clairs comme un miroir. Le diable n'y perdait rien, et dans le boudoir si sonore, des rires aériens brillaient de 4 points de phosphore, les 2 tiens et les 2 miens. Elle est gluante, brillante et glisse entre les doigts. Elle se débarrasse de son noir juste au corps. Elle plonge dans l'eau douce, parfois salée, et on doit. Elle offre sa chair savoureuse et nous restaure. Elle humecte mes papilles d'un délicat velours. Elle dégouline doucement entre ma raison. Elle réveille mes sens et provoque ma chair de poule. Elle est à moi et suscite de délicieux frissons. Je la possède si elle se prend dans mes filets. Je la cuisine et la mijote avec 100 envies. Je la déguste au ralenti avec 1000 respects. Je la digère sans aigreur et sans infamie. Osez découvrir cet animal. L'anguille. Il serait facile d'en parler de cette marinière. Il serait osé de s'en lécher les babines. Vulgaire de la sortir pour préliminaire. Et amusant de la traiter de coquine. Malgré son œil affiché, elle cache les dessous orangés. Mais par contre, si vous sentez d'en abuser, d'une bonne diarrhée, il faut pouvoir payer, la coquine. Ma moule comme la vôtre mériterait la meilleure prose. Mon Dieu. Mon Dieu, que tes jambes sont longues et belles, élancées, bien épilées, nues et musclées. Elles courent, non pas sur les trottoirs, mais belles et bien, sur la terre presque noire des espaces asséchés.
Et ton corps, si bien habillé et enrobé de grandes plumes blanches et noires, à qui tu ne demandes jamais de voler plus haut qu'il ne peut. Et ciel, qu'elle est longue, ta nuque fine et dénudée, qui n'a aucun mal à supporter ta petite tête fluette. Tu sembles volatile terrestre sortir d'un cahier d'écolier, ne sachant pas dessiner les proportions imposées par le maître. Tu as donc peur, et te cachant la vue de la réalité, tu plonges tes yeux dans le sable et tu exposes ton cul. Ton arrière-train, parlons-en, il pond des œufs, si gros, si beaux qu'ils méritent la révérence de la nature humaine. Cours, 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 cours. Que les chiens sont heureux. Dans leur humeur badine. Ils se sucent la pinisse sans qu'il entre eux. Ah, que les chiens sont heureux. Théophile Gautier. Théophile. Oh, Théophile. Oh, Théophile. Un jour, il me dira tous les mots. Oh, Théo, Théo, Théo. Je file. Les points, pardon, les pions ne sont jamais bien vus. Point. Que ce soit au bout d'un couloir qui vous surveille, au bout d'un échiquier qui vous mate, au bord d'un sous-vêtement qui vous gratte, ce dernier, ce morpion, est bien le dernier que vous attendiez à rencontrer en vous mettant à genoux au moment opportun, quand madame ou monsieur vous y autorise enfin, après de longues négociations à base d'échanges devenus banaux, bien banals, point d'interrogation. En savons-nous quelque chose? La pente est glissante. Point. On se retrouve à genoux. Pour ne pas prier, il faut le confesser. Malgré ma bonne volonté, le temps se fait long et l'eau nous monte à la bouche, virgule. Cette bouche au-dessus de notre cœur fébrile et ses lèvres en dessous de notre nombril en fièvre. Point. Nous voici donc face à un fion, un jonc, un tronc ou même un con, point. Il y a ici l'ensemble du zoo de Vincennes, post-famine 1870, 56, point. Ah, bon. Il faut dire que ça mijote, virgule, ça saute, ça grouille, ça pullule. Ne soyons pas pressés. Le jus s'annonce toujours lorsqu'on s'aime. 3 petits points. Car pour vous, preux chevaliers et brillantes chevalières, il vous en faut plus pour vous choquer ou vous décourager. S'il fallait le rappeler, après tout, les morpions, vous connaissez. Quelques crustacés n'ont jamais tué personne. Si ce ne sont les véganes et les allergiques, mais de ceux-là, n'en parlons point.
pourrais vous en donner goût. Restons dans les chatouilles de nos lectures animales. Et si la femelle morpion ne s'appelle pas morpionne, c'est bien elle qui pond au plus près de la racine du poil. Point. De quoi se gratter longtemps quelque part. Point final. Après cette bonne charcuterie, on vous laisse 20 minutes pour la digérer. Je suis... Oui, je suis. Je suis sculpteur de lumière, où dansent les poussières. Je suis sculpteur de poussière, qui s'envole dans le vent. Je suis sculpteur de vent, qui pousse les nuages. Je suis sculpteur de nuages, d'où tombe l'eau de pluie. Je suis sculpteur d'eau,
qui retourne au ruisseau. Je suis sculpteur de ruisseaux où penchent les roseaux. Mais oui, je suis sculpteur de mots et d'images dans ma tête. Le temps me presse et charlatan que mes sculptures apparaissent. Je suis un charlatan qui écrase tout sur son passage, même les mots avec d'autres mots. On a créé plein d'objets et plein de mots pour le désigner. On a bouché l'horizon avec un brouillard de mots. Il n'y a plus d'espoir. Je suis sculpteur de brouillard. Charles ne verra pas mes sculptures dans ce brouillard. Mais elles ne seront pas écrasées par le char de mots. Non, le vent et l'eau les en ont éloignées. Je suis sculpteur de poussière, de mots. Je suis un grand singe vert. Je suis sortie de vos ovaires. C'était un soir d'hiver. Et qui mieux que la cheminée d'une fée pour me réchauffer? Mais les singes verts en hiver, à la lumière des réverbères, on les regarde de travers. Il vaut mieux qu'ils aillent se cacher, qu'ils dorment, qu'ils restent couchés. Certains connards, pour se distraire, font la chasse aux grands singes verts et les tirent dans la lumière. Et les singes verts assassinés, ce soir ne viendront pas dîner. J'étais un grand singe vert, j'étais sorti de vos ovaires.
Aucune fée ne viendra plus me réchauffer. J'étais un grand singe vert. J'étais un grand singe vert. Ils m'ont assassiné. Je ne viendrai plus dîner. Cours, petite araignée, sur l'osier du panier, le long des lames de parquet. Va, petite bestiole, vers ton destin, faire des toiles dans un coin, courir au plafond la tête à l'envers, ce que je ne sais pas faire. Mais dis-moi, comment comptes-tu tous tes pas? Avec toutes tes pattes? Ça, je ne le sais pas. Trotte, trotte, trotte! Elle doit faire des petites crottes, car je ne les vois pas. Mais d'abord, petite bestiole, est-ce que tu vas à l'école? Où as-tu appris à tisser tes toiles, qui sont belles comme des étoiles? Ça non plus, je ne le sais pas. L'aspirateur! Tu le maudis tous les lundis. Trotte, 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 qu'il ne t'avale pas. Trotte, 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 petite bestiole, vers ton destin, comme moi, vers le mien. Les grenouilles bleues, c'est rare. On n'en trouve que dans les étangs rouges. Et les étangs rouges, c'est rare aussi. On n'en trouve que dans les plaines oranges.
Et les plaines oranges, c'est rare aussi. On n'en trouve qu'au pied des montagnes blanches. Et les montagnes blanches, ça existe. Les grenouilles bleues font des têtards plutôt tôt, en général bien avant le mariage. Ce sont des têtards jaunes qui bleuissent en grandissant. On reconnaît les mâles à leur bleu et les femelles à leur bleu aussi. Mais il est très légèrement différent. Pour cela, il faut une loupe à couleur. Et les loupes à couleur, on n'en trouve pas partout. Les grenouilles sautent de nénuphar en nénuphar. Elles les comptent. Elles mesurent la surface des étangs en nénuphar carré. Oui, tout à fait, carré. Carré, tout à fait. Tout cela, c'est un zoologiste qui me l'a dit. Oui, un zoologiste qui a des lunettes sans verre, car il voit mieux au travers. Et il ne les cache jamais. Il les cache jamais. Il est toujours en culotte courte. Ah, c'est vrai. Et il a dans sa poche un lance-pierre, des billes de verre et un pétard à bouchon. Et toi, t'es dans le noir, on voit rien de ce que tu fais. C'est pas mal, c'est pas mal. On va pas le faire. On n'a pas vu. Tu vois ce que je vois? Comment tu vois? Parce que tu vois pas? Non. Et vous voyez pas? Non. Il y a des girafes dans ma cuisine. Hein? Oui. Et elles font une omelette. Dans un pot de confiture. Avec du vin blanc. Pourquoi pas? Pourquoi pas? Et c'est pire après. Une soucoupe volante. Une soucoupe volante est entrée par la fenêtre pour les regarder. Ils m'ont demandé l'heure. Oh, j'ai trouvé ça étrange. Je leur ai demandé d'où ils venaient. Et ils m'ont dit de Saint-Tropez. Ah, mais pas Saint-Tropez en France. Non. Saint-Tropez sur Mars. Saint-Tropez sur Mars. Il y en a d'autres qui veulent y aller aussi. Ouais. Un lutin, psychiatre, avec un bonnet rouge, est entré aussi par la fenêtre. Il m'a ausculté. La bouche, le nez, la bouche, le nez. Il m'a dit que je n'avais pas de carie dans mon cerveau. Mais pour cela, il faut bien le brosser tous les jours et bien frotter entre les plis avec une brosse bleue de préférence. Et bien les girafes, elles m'ont dit qu'elles pouvaient faire cela pour moi. Mais qu'il fallait bien refermer la boîte crânienne après chaque nettoyage. Le psychiatre, il m'a proposé une souscription. Oui, c'est ça, une souscription. Il m'a proposé bon, enfin ça, ce qu'ils ont dit. Ouais, d'un livre qu'il avait écrit. Une bonne hygiène mentale. Et ben j'en ai pris une. Et les Martiens aussi. Ben oui, parce que j'en avais drôlement besoin, parce que quand on voit des girafes dans sa cuisine, ils font une omelette dans un pot de confiture avec du vin blanc. On a bien le droit de se payer une bonne hygiène mentale.
t'ai dit, ça va être encore pire. Une bonne hygiène mentale. Ah bah ça va. C'est pas écolo ça. Un vieux lézard bizarre dormait dans un vieux bidon rouillé, avec un vieux bouchon bien fermé, mais qui n'empêchait pas d'entrer et de sortir, car le bidon était crevé. Un vieux lézard bizarre dormait dans un vieux bidon crevé. Et de par là où il était crevé pouvait entrer un rayon de soleil chargé de le réveiller. Et le lézard, tiré de son sommeil, pouvait étendre sa longue queue sans la casser jusqu'au bouchon, bien fermé, car le bidon était allongé. Un vieux lézard bizarre dans un vieux bidon crevé, avec un vieux bouchon bien fermé, où il pouvait bien s'étirer jusqu'au bouchon bien fermé s'il venait à se réveiller. Un enfant qui passait voulut jouer au ballon avec le bidon. Je m'empêchais de lui offrir un beau ballon tout rond, tout neuf et bien rebondissant, pour qu'il ne dérange pas le lézard dans le bidon. Et je lui soufflais qu'il valait mieux jouer au bidon avec le ballon qu'au ballon avec le bidon, que le bidon avec le ballon, que le bidon, ballon, bidon, ballon. L'enfant prit le ballon pour jouer. Mais il était pas content, il aurait préféré le bidon, évidemment. Le poète est comme le lézard. Le poète, il est comme l'enfant. Le poète, il est comme toi. Il est aussi comme le bidon et même comme le bouchon. Pute!
Mes neurones font du saut à l'élastique. Parfois, ils se fracassent contre ma boîte crânienne. Ils sont fous, mes neurones. Ils sont fous, vous dis-je. Mais que puis-je? Oh, j'en perds beaucoup. J'en perds beaucoup. Ce n'est peut-être pas plus mal. Ça amortit les chocs, les conclusions brutales. Et puis c'est plus facile pour joindre les deux bouts de la pensée. Mais tant qu'il y aura une marge d'élasticité. Mes neurones font du saut à l'élastique. On est fracassé. C'est fatigant d'être fou. C'est un chat noir tout maigre qui passe sur la place. Ses pattes sont toutes maigres, son corps est maigre, sa tête toute petite, sa queue toute fine, ses oreilles aussi. C'est un chat noir tout maigre. Il vous ressemble, le sacré pan. C'est un chat noir tout maigre qui se déplace. Il a quitté la place. Il est tellement maigre. Ses pattes sont tellement maigres. Son corps aussi. Sa queue toute fine. Ses oreilles aussi. Il me ressemble, le sacré pan. Il est tellement maigre qu'il ne tiendra plus longtemps. Il lui ressemble, le sacré pan. C'est un chat noir tout maigre. Il ne tiendra plus longtemps.
il étale sa prose fantaisiste. Il devient marionnettiste savoureux.